السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سيدنا وسندنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. هم أنذن إيد السعيد مبارك والثن سلام قربان لقلن القبول والثن دي تعالى إيل ونتشر لن دوث يار لن قوم خيشن أوغارا ينتا أغلغيذ دوث يار هم أنذن özünün ve dostlarının muhabbeti iki dünya saadet gönülmek yüze aklık versin. İniki illere de yurt parahat, vatan emniyet, nıgmet bolçılık, ulemalımızın ve milletin ağzı birçiliği bilen bundan ne beter avadan suratına bol bereketin içine Hak Teala cemi'i ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yetersin inşallah. Hazreti Yusuf'un gururunu Sûre'de Sûre-i Yusuf 12. para ahırları iki bölük geçti inşallah. Bugünkü Hazreti Yusuf'un kıssasının iyiydi ve şun içinden almalı derslemedi. Okuy kâlecan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. geçen hafta Züleyha günah Züleyha'dan belli oldu adamsı da gördü. Bu ürünü Züleyha'nın adamsı ki vezir darayı padişah, Mısır'ın padişahının vezir darayısıymış Züleyha'nın adamsı bu ürünü Basır'a basır edip yatırıptır. Yani onunla da şu tadı bir zinanılı eşleşip zinanılığın arasında derru kulgulu olupdır. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبه. إيه زليخاني ورن بر أغلنجغة عاشق بولبتر شونه ويد يعني تشاغرتر دي هليلي قررنا سالبتر لا مني زليخا اشتبتر زليخا اشتبتر إن آية أرسلت إليهن Tağriben 40 zenana annağı şu gürrüngüden zenanaları çağırıptır. Sadakamma, ziyafatımma gelin deyiptir. Oğlan bunlara düşük dağıt, mobil dağıt teyarlak koyuptır padişahların adından. Qişeri oturmalı esiptir. Qişeri oturmalı ve a'tedet lehunne mutteka. Bir yasık dağıt koyuptır yaşı qişerip, miyve dağıt doğra bir yeri yali. Ve her gayetinin eline bir keskir kart bıçaktı verdir. Ve kâlet yukhruc aleyhinne. Miyvelatlardan uyuttur bir miyveleri ki karda bıçağa ihtiyacı olsun. Ve bâye khud Züleyha suye uşad. Hazreti Abdurrahman Camii ayetiye. Ve bâye khud Züleyha suye uşad. درن کاشانه هم زانوی او شد فتادم در زبان در زبان مردم از تو شدم رسوا میان مردم از تو مده زین خاری و بی اعتباری ز خاتونان مصرم شهر مساری اوله هم ضیافت دوتی قالا پردن ارقف نگتب یوسفا خواهش شکمه دردتر زلیخا Men nipter senden süreyim iyinin arasında bir yavrayı oğlum. Senden süreyim ulu Mısır'ın heleyleri gurrun etti. Bir kahşim var, bir şeylere çıkardı deyip de.
Hazreti Yusuf hemişe yüzü örtülü gidiyormuştu. Biter avadan hasta bir denane gelecek bolsa ya denane geçecek bolsa fitne düşermesin deyip bu kulli yüzünü örtüyormuştu. Fakat gözü örneyormuştu. Sahabaların içinde de Peygamberimizin yarılarının içinde Dihye diyen bir sahabe varmıştık. Beter avadanmıştık. Kâde Cibril Fereş'te şu Dihye'nin suratını olup geliyormuştuk. Hazreti Dihye hemen şu gözünden eteği örtülmüştük. Bir vakitte bir zinana görüp min avadanlığına fitne düşemezsin deyip olan takvaçılıklarını olan Müslümançılıklarını görsene Müslüman da Allah. Ve herhal Züleyha Yusuf'a kâhiş çıkmaya durduktur. Bıgat min biyavreyi vallim bir çıkışın bir çıkışılara deyiptir. Ve kâlet yukruc aleyhinne bir şeylere çıkartan deyiptir. Bolya deyiptir Yusuf. Ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam. Yusuf peyamber kabul ettir çıkayın deyiptir. Felemma ra'aynehu ekbernehu ve kattana eydiyehunne ve kulna haşe lillah ma hâda beşara. Mi ve doğrap duramıştıkla, artıp duramıştıkla. Onun Yusuf Aleyhisselam da çıkıptır. Biter avadan da tamam adamların avadallığı bir tarafta, Yusuf Aleyhisselam'ın avadallığı bir tarafta dedik de. Ellerini kesik kesik açıptırlar. Aynen kudu Kur'an-ı Kerim. Şu avadallığını anlayıp, ey Huday bir adam diye ki, bila ferişte deyip, parmakları tike tike deyip yere kaçma değil ha. Yani et kesik bol sünka vardır. Et kesik bol sünka. Sıpçırık sıpçırık boltur da elleri. Burada parmakları yere kaçtı dedi de. Kattana eydiyehunne kesik kesik boltur elleri. Bir adam der ki bir ferişte deyiptirler. Oham Züleyha ediptir. Kalet fezalikunne lezi lumtunneni fih. O Züleyha bir oğluna aşık boltur deyip bana burun tabiyanın dışı da deyiptir. Bolmur yanak der ki ödünü görüm deyiptir. Kıssan iyiden aitma kalk. Ulamalı bir gurrun edip derle. Havasını cemedim. Bir gün Hazreti Cibril aleyhisselam Cenab-ı Resul-i Ekrem Server ve Serdar-ı Cihan Rahmet-i Alemiyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelipti. Ey Resulullah deyiptir Cibril Fereş'te. Yusuf'a Hak Teala avadallık verdi. Zahir avadallığı verdi. Şunu gören zenanallah, şunu gören adamla ellerini kessile bilmeyen kaldılar. İmme Hak Teala Yusuf Aleyhisselam'a cemal verdi. Sana da onun beraberine bir kemali verdi. Seni gören kafir kafirliğin yırsın deyiptir. Seni gören kafir kafirliğin kessin deyiptir. Bir vakitte Yusuf Aleyhisselam minen Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir yerde oturdulsa düşünmeli olurum. Yusuf Aleyhisselam'a bitir bir zahir avadallık veriliptir. İmme nuraniyet imme gözü yokumluluğu lahazan göründü gözün savunmasızlıkla hazan, ruhun menen canın ornap kovlukla hazan, peygamberimize yetmiyor diye vakti. Eğer ikisini oturdulsa, bir adam peygamberimizden gözünü savup bilmer, Hazreti Yusuf'u gözüne oturmur diye. O bezahir avadallığı var Yusuf'un, peygamberliği var. Ama bizim peygamberimize verilen kemal, nuraniyet var. Mesela bir kararak adam da oluyor da bir nuraniyeti olanı gözün savasın geliyor, akşam benim kucaklaşasın geliyor, selamlaşasın geliyor, gece günü oturuşasın geliyor. Yusuf'u gören elini kessele, emme seni gören kafirliğin keser yanık kemal verdik deyiptir. Ve herhal Züleyha heleylere, zinanalara aydıptır, gördünüz değil mi deyiptir. Eliniz kestiniz şu avadallık da deyiptir. Men deyiptir şuna öz yanımı çağırdım bir de etmedi. Ey zenanalı deyiptir Züleyha. Sizden kâhişim var, yıkı yıkı sataşın, Yusuf beytmesin deyip kâhişim var deyiptir. O ham zenanalı yıkı yıkı Yusuf'a kaşın geçiptirli. Yusuf'un oğlu toğu geçti. Her zenanı varıp ayet yanmamalı. Züleyha'dan çürüm kâhiş çekmeli. Ey Yusuf,
Züleyxan biter ahlakı yoktur, sen benim mülağa diyemiştik. Her zinana, buluyem ben Züleyxan aytiyem mamalı zinanır gidin şu Yusuf razı edin diyem mamalı. Her zinana böyle geçiyem mamalı, kem biter uğurdadır Züleyxan ile sen benim mülağa diyem mamalı. Güzeşten ezrehe dinu khiret niz, ne tenha behrevi, ez behre khud niz. O Züleyxan'ın içinde öldürün için maruayet yanmıştıkla. Aham, 33. ayda yine Kur'an-ı Kerim'de var. Kâle Rabbi sicnu ahabbu ileyye. Yusuf ağlamadır ki o heli her heli 40 heli her gaysiyem şu kefayet yanmamalı. Hudaya bana zannan mı bundan neyiptir? Ve illa tasrif anni keydehunne bibela heleylen hukkuların ben başımdan ayırmasan sen özün savmasan menne tabiatı beşerimin istemeği bilen bilara haber edersem onne men cahil olarım hen onne men Yakup Peygamber'in oğlu olacağım deyip ağlap dua etmeye dürüptür. Cebrail Fereşte de gelip de sen her ağlap dua edin de Fereştele koyunda ağlaşıya deyiptir. Sen sabret sabrın meyvesi sücüdür deyiptir. Züleyha da aydıptır, zınnan ederin sen deyiptir. Şitada Müslüman doğalı bir ders almalı görürümüz var. Evvelene Yusuf Peygamber hep 20. yaşındamıştık. İn cevan oğlanın akıl huşunu şehvetinden çürüyüm. Değerli defek vakti oluyor. Akıl huşunu bir elden veriyen vakti. Öyle de gariba, garip Mısır'da. Padişan da kasrına, 7 kaf yaflanan da sonram. Şiyağdayı bilen de, dua ediptir, Hudaya bana zannan kavdi. Ona var ya, tamam ulama ala, icma'an, hukum kesiyala. Bir Müslümanı zina etmeye kıssalsa, eğer zina etmezsen seni zinnanı salarım diyseyle zina etmeye icazı yok, bayağı zinnanı razı olmalı ya. Çünkü Yusuf Peygamber 12 yıl zinnanı kalktır şansında. Peygamber adam 12 yıl zinnan. 5 yıl kalıyor sonra da 7 yıl kesilip 12 yıl zinnanı kalıyor. Fakat şu bir haram işe mürtekep olmayacak olup, Hak Teala'nın bir ondan çıkmayacak olup. Bina mehrem nezer ra del kunet kur ze devlet khaneyi kur efkenet du. Bak başaracak değil. Nazından kav deyiptir. İnni bir fikre de koreyle. Bir vakit Yusuf şu cevan vaktinde mesela ağlanıp da bir 3-4 dakikalık lezzete giren malta şu iftihari, şu Suriye Yusuf'i Kur'an-ı Kerim'in için ne? Hak Teala'nın kelamında bar peygamberimizin önünden 1400 yıl geçip var ya şu iftihar Müslümanların tamam cihanına şu iftihar alırdı mı? 3 dakika lezzet almardı Müslüman da galla peygamberimiz aydı ya ben göğüne çıkamdı göğünde Yusuf'a sataştım diye aydı ya şu iftiharı görürdü mü? O şeytanın vasvasasına alınmayın Müslüman da galla efemen kânem mu'minen kemen kâne fâsika. O köpçülük, millet kân, şehrin şuluklığı, alavarda beraber, her kim kuşisi var, falan falan. Yok. Özün özün. Öz yağdayın, öz Müslümançılığın, öz imanın. Yadından çıkarma. Ay, erim tevil almayar o, erimin ahlakı o der o, zinanam kânmen innemiye, zinanamın ahlakı o der. Ya mesela eğer mi şey diye men telafi edecek, zinanam şey diye men telafi edecek, bu hemmesi bahana, belki hiç sattı şeytanın vasvasasıdır gözünüze dönüyün Müslüman da Allah. İşittirin de aslamı da. Hazreti Yusuf'un ne mi bahanası varmıştı? Rabbi sicin ahabbe ileyye. Ağlap dua tuğdaya bana zinnan o deyiptir. Bir ne mi bahana çıkla olmalı? Eğer men tevil olmadı, men oturuşmaya, gülüşmeye doğru vazifesi, muhabbet etmek, gülüşmek, oturuşmak, onu öz yerine. Karar der ki adam günahı mürtekep olsun. Ay menini palani bir hoşaklan adam, şan menin kipleşemde yürüyorum cahileşiye. Hak Teala ettir, la takrabu beytmen, kuluyuna varmağın deyiptir. Minna mutmain olun,
قلوين باريان من برميان هيت وقت دين موزق دالدر حق تعالى غير كلام خطر دن يمودن أغلن خيفة نتشكم يمد قرقب بو هنيفة يرغم صاف إرر ديب أرمغ اللاف والله تشاو بول مغيسن قلت الإنصاف حضرت صوف الله ياريشان ما قدر أودن أيتيا خطر دن يمودن أغلن خيفة نتشكم يمد قرقب بو هنيفة كل قودن دونين أبو هنيفة نور ديبتر مرجع التقليد 800 مليون نفر واشون تابع شمال يرم يدنا مسلمان لن دن يرتحنا في مذهب 800 مليون 800 مليون نفر فقهنا في قيالة ها شعب حنيفة شو مرجع التقليد لا مت يا مش خبرنا دوام بر أودن شاعر دوامشتك مسلمان ده والله هي ور أودن أغلن شاعر دوامشتك Şuna diyemiştik canı sütunun anırtını otur. Başka şagirdleri gözünün düşük yerine sen falan can sütunun arkasını otur. Men ders vereyim de sana gözüm düşmesin diyemiştik. Ne meşe? Hatardan yemmeden oğlan hife ne çıkkım yemde korkup bu hanife. Bu men yürüyüm sahip. Men yürüyümde bedzat yok. Ama ne diye? Yüreğim saf erer deyip urmağın laf. Olarca bulmağıysan gel teren saf. Sen Ebu Hanife yanık değerdirsin gürleme deyiptir. Sofallah yarışan et ya. Ben yüreğim saf deyip yalanın ödünü ağlama. Olarca bulmağıysan gel teren saf. Baba insafı men sen Ebu Hanife yanık bağ mı deyiptir. Sütunun arkasında oturt diyenmiştik. Anladın her gün derse. Falani geliyor. Sen bana sütunun arkasına geç diyemiştik. Takvaçılığı vezden. Onun derecelerini vezden o ham. Ne mi yağdayı da oluyor? Hazreti Yusuf Aleyhisselam da Hudaya bana zinnan oldu diptir. Kur'an-ı Kerim her harfına 10 sevap var. مثلا شيخ حضرت يوسف فقط شد دغاته قال ربي السجن احب الي خدايا ما ظنان او ديبتر خداي تعالى شو بنتن اوب قران كريم شنو ويبتر بيخمرمز غوينغا ساتاشبت اخر خجا قصا غيريلي مطمئن مولن جوان دوسلا ياش دوسلا هيچ وقتا گناه ديبت فكرم من راحت بولار اعصابم راحت بولار خیالم راحت بولار دیپتا اصل فکر نده شو آمادم چون حق تعالی بیرونلاری دنیا آخر سعادت کیف دیپ یاشم وقتن شریم خدای تعالی بده یوقتن باره گترن الله ذل جلال قویاندر هر نعمه گناه بولتن مخرب اعصاب و روان روح در مطمئن مول هیچ ردخور یا قررنش مثلا بر گناهی شد چک Onda melek fikrin rahat edecek. Yok. Ay dombalesi var. Ne akşam uykun vardır, ne çay suyun vardır, ne naharın vardır, ne işin vardır, ne ayarlığının muhabbeti kalır, ne ene değerden muhabbeti kalır, ne doğan kardeşin muhabbeti kalır. Hiç sat. Yani avarı gezip veren, bir şehvetin yediğinde talayı ömrü geçirip veren adam olur. Günah edip de fikrim rahat olur, esabım rahat olur, ruh ravanım rahat olur deyip takip alınmak. خلاصه خدای تعالی در دعاتن قبول دیدتر زنانه گیرمه الولی و هم اول زلیخان آدم تو در مسلحت زنانه گیرمه دیدتر قوی گررم در یتشتن برمه بسر ریلی گررم دیدتر حضرت یوسف علیه السلام دنیا بی وفعلون گرم اول قل تو بسطی اون کل زنانه قل دن اول یعقوب پیامبر در بیل اغلاق قال Otuz altılanca aya. وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ Hazreti Yusuf'u ila yakın zıncırlap, eşeğe üstüne mündürüp, zınnağını kaşığına alkıtıptırlar. Peygamber adam, dünyamızda değerin meyliyim. Bugün çürüğümüz yok olanla, eşittirin zınağını alanı da. Eşittirin ayarlı olanı da.
Birimi dünyanın kıyınçılığı düşenine, can sağlık, keyifçilik, parahatçılık, yurt parahat, vatan emniyet. İntecek, bad boy düşünden kim olanla, palaniden kim olanla, katlaşyanın kim olanla, üy birimi kıçınrak boğuna darıp, yürek yarıp, ne ama? Yusuf Aleyhisselam, pihammar adam, eşeğin üstüne koyup, ele yan zıncırlar, zınlanan bari yani. Kur'an-ı Kerim Müslüman da valla. Bir mescilik, bir bolçuluk, bir keyifçilik, kadirin mileyin, ödünüze döneyin. Şuna da razi olup, o ham kıyırıptırlar. Şıl oğlan, eyyetinin diyenin etmedi, şuna şu cezanı veriyat deyip, zıncırlap, eşeğin üstüne koyup, alp bariyan mescilik. Yusuf Peygamber de kıyırıptır. Şu kovudur, cehennemin, kıyamadın, biyavrayçılığından, eşeğin üstüne, zıncıra dağılıp, akıdilmek dağı, dermandır, onun beraber ne deyip, Yusuf Peygamber de kıyırmadırdır. Kıyamadın bir avreçiliğinden şıcalçılık ki mesela bir avreçilikmiştik bu kovdur deyip der. Kaytım şu Yusuf Aleyhisselam özden mesela eşek bilen akit ettirle zincirle horluk diyese inni iftihar edilip gürrünü dil vati on takvaçılığını iftihar edilip ağzılı vati hiç vakti kemçilik küçüklük değerler Hak Ta'lan büyürgünün içinde hem memde de şiyağdaydı bak özünde de Kuday Ta'lan büyürgünün içi duruşuna izzettir. Kulasa zinnanı kaşın alıp gidiptirler. Zinnanı barttır görse ağlaşı oturan, ay vay deyip duran, Yusuf Aleyhisselam gire kanı yağlarına barttır. Ve canı ne mi ağlayan deyiptir. Dünyanın kıyınçılıkları ahiret derecendir. Her neyme olsa kaygıtma, Kuday sana ceza verecektir deyip bilen gavullarını almaya duruptur. Şu ayada tamam ahun muallaha Ve tamam ödünüz yani başka dostlarının elinden tutmağı heves ettiğin Müslümanları ve ders vadi ve ettiği ulamalı. Zinnanın çınnakılı hemisi günahkar bir biderek adamlamıştık. Hazreti Yusuf, men peyamber, Yakup peygamberin oğulluğu pes kaysın tevhül almanızı kıyırı oturmalı zinnanın güşesine. Onu etmeyendir. Barip elcalarından çıkıp duruşu günahkar adamla. Beytmeyen deyiptir. Narahat bulmayan deyiptir. Lep, Kuday size derece verer deyiptir. On etiyen yağdayın gözden, Hak Ta'la şun Kur'an-ı Kerim'de götür ya, mene sen ders almadın çürüyüm. Kuday ne kadar fazla kıssı tarif etmeden çürüyüm değil ki. O hem bunları şicili gururumları aitmeye duruptur. O hem bunları aydıptır la. Sen kim oluyan, hevore bizi kepleyen kefim yüreğimde tur ya, deyiptir la zannanına akıla. Şitalarda kendi dersi de var, havasını cemledin. Sen kim oluyan diğerlerine Hazreti Yusuf aydıptır. Men Yusuf dedem men Yusuf Yakup Peygamber'in oğlu Yakup Peygamber da İshak Peygamber'in oğlu İshak Peygamber da İbrahim Halilullah'ın oğlu deyip aydıptır. Men Yusuf Yakup Peygamber'in oğlu Yakup Peygamber, İshak Peygamber'in oğlu, İshak Peygamber da İbrahim Halilullah'ın oğlu. Ulema'la ait yaşında ders var. Bir kari, bir mualla, ya bir meclisse gurrun verecek, derse uğratacak. Gerek yağdayda, ödün ümük niyet bulmanı, taraf istifade sinleyen niyette, hava min ustadım falani, on meşşille eline gözdüm, Men şicere yağdayım ma deyip aydam alı. Men ödüm palan ustattan okuydum, palan kariden okuydum, merhum mesela Nurcan kariden hatmettim, tecvitte şundan öğrendim, ya palandan öğrendim deyip ustadını kıraatta, ılımda kayıtsız aydı oturmalı deyip ayet ya ulamalı. Yani şun Yusuf peygamber, men Yusuf Yakup peygamberin oğlu, Yakup peygamber palan şicere gidiptir. Gerek yerine öl ecaze namağını aitmek Kavmıştık. Onu bile aydıptırla. Ya sen adın Yusuf, seni bir beter kavur ya siyiptirle. Yusuf Aleyhisselam, hey teyit, beni kavur mu avurin deyiptir. O da atam kavurdu, men doğulla, men kuya aklat deyiptir. Züleyha kavurdu, men zınnağına akladılar. Siz beni kavur mu avurin deyiptir. Şu yana selamun aleyküm ve aleyküm ve aleyküm olar deyiptir. Ne var şu kavurmaktan ne pişkin çıkları çünkü ben deyiptir. Ya adam kavurdu, doğulla, kuya akladı. Gelin Mesir'e,
Зулейхаға орды дәнәні құрады, мен мұнна мейлік мұнна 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 İki tane cevan oğlan bile de zannane giyiptirler. Aham bir gün turuptırlar. O ikisi hey vuran narahat bol kışarttıran. Yusuf aleyhisselam aydıptır. Ne misi hey vuran narahat görün yağıt. Kale ahaduhuma inni arani a'siru hamra. Biri aydıptır. Mene dişimde deyiptir. Üzümü sıkıp ap miyvesini al yani deyiptir. O biri aydıptır. İki nefer de O aşpaz aydıptır. Padişah aşpazı. İnni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Bir nece çürük saklaptın onunla kuş gelip iyi deyiptir. Şimdi yorgudun bir de aydasan deyiptir. Ha. İne doğru Kur'an-ı Kerim şey aytıp bar yani. Yusuf aleyhisselam yorgudunu aydayın deyiptir. Tevilini aydayın, tabirini aydayın deyiptir. Yani hazır hiç de demeyen cevaplarına ne mi deyiptir? Görün Hudayı adamla etiyen işini. Ey iki dost deyiptir. İşte mesela size nahar gelir. Akşam şam gelir. Erti subhane gelir. Şu çayısı nahar gelmeyken men size şu naharın nemi tuvuşacak bir Suuk nahar bişecekmiş onu size aydeyin gelmeke. Şon rengini aydeyin. Ağzımı sücdüğünü aydeyin. Siz ne miktar yiyeceğinizi aydeyin. Şu gelen naharın ağramına çeliği aydeyin deyiptir. Yani kayıptan Hak Ta'alan, Huday Ta'alan bildirmeyi bilen haber vereyin deyiptir. Bunlara peygamberliklerini bildirecek oluyor Hazreti Yusuf. Ödünün peygamberliğini belletecek oluyor. Zalikuma mimme allemeni Rabbi. Bunu bilin men Porhan ne ha deyiptir. Men cadugar da ha deyiptir. Onlar Porhan cadugar bilmir. Fakat Huday bilir, bana da Huday bilir ya deyiptir. Onun siz işte öğlen nahar yiyeceğiniz, palan tüyüsle nahar deyiptir. Hedir dişinin yorgudun aydan aka. O ham da aydıptır. Nahar geliptir. İdir Yusuf Peygamber'in ayçi yanık. Ola bir emeğe fikre çüştürler. Ha, bir vur, ola kuan adam. Naharlar gelmeken nahardan haber verdi de. Kayıptan. Huday Teala'nın bildirmeyi bilir. Oham yine Yusuf peygamber benne aitmağa dürttir. İne Kur'an. İnni taraktu millete kavmin la yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. Ey duasla deyiptir. Men Hudaya peygambere kafir olanları men halemeyen olurdun bidar men deyiptir. Men kim Hudayi Teala'nın buyruğunun içinde olsa hol İbrahim Halilullah İshak peygamber, Yakup peygamber dine davet et benle geçtiler. Şalan dinin yedine düşüyenleri men kavvar yani deyiptir. Birilerden söyleyeyim. Zalike min fadlillahi aleyna. Kur'an-ı Kerim. Ey Müslüman! Bu kalbindeki iman Huday'ın birin nıgmatıdır. Huday Teala'nın kelamını vezzem. Velakinne ekseren nasi la yeşkurun. Müslüman olup duran yağdayına öz Müslümansılığına şükredene köpsü deyiptir. Fezli Huda mesela bir bidirek fikirle var bidirek şubhele var sevatullah aslan arasında mesela elhamdülillah hem bağır inata, ata baba hemmesi Müslüman kavmi hiç Hop, men ki zor ve zor Müslüman olamak, hadir tahkik edip göremek, din doğru mu doğru diye diyemek, men ene diye adam Müslüman olamsan Müslüman. Zalike min fadlillahi aleyna, bir Huday'ın lütfi, ne ayet Kur'an-ı Kerim. Zalike min fadlillahi aleyna, şükret. Ne mi deyip kaytım, dava edecek oluyen. O men özüm Müslüman olamak ki, men tahkik edemek ki, men Müslümançılığımı kabul edemek diye bir oğlan. Sen şükret. Velakinne ekseren nasi la yeşkurun. Köpsü şükreden ak deyiptir Huday Teala.
Elhamdülillah, Hudaya köp şükür. Atam Müslüman, menne imanın çinne olup durunni. Fezli Huda, lütfi Huda. İzinden aydıp der. Havasını cem olsun. İnil hukmu illa lillah. Hukum kesmek fakat Hak Teala için. Rabbul İzzet Allah-ı Zülcelal için. İyidi. Emara alla ta'budu illa iyyah. Ve şal Rabbul Alemin Huday Teala'da hukmunu kesse fakat bana ibadet edin dedi. İyidi. Zalika dinul kayyim. Ey Müslüman, doğruca, akça yolla şudur dedi. Huday Teala ayet yaşın. Yine 40. ayet. Hukum fakat Huday'ın kıy. Ve min Huday'da kesiyen fakat min buyruğum tutun. Zalika dinul kayyim. Akça yolla şudur gülüme dönün. Yine Kur'an-ı Kerim. Ay o anlancı karnına bir profesör çıkıp der. Kim profesör? Falani. Peygamberlik verilmiştir mi? Yok. Ne mesiptir? Bir neyse öyle kellesinin ayetini öyle bir neyse okuyuptur, görüptür. Huday'dan haberi yok. Dinden, diyanetten haberi yok. Hazır öğüdünü yoktan bari getiren Huday'ın tanıyana. Huday Teala vardı, o nazar veriptir. Subhanallah. Yine fikrimiz harap olmalı. Yaşama meyde şer ne amortun? İslam'dan evin çak ya din İslam gelenden sonra falan var bir ay diptir falan mollu. Yok. Hukum fakat Huday Teala yine Kur'an-ı Kerim benim mollibdir. Neçik hükme ilese kadir Huda'dır, çıra o çun demek kullan hatadır. Ne atsof Allah ya Rişan. Allah rahmet etsin etip o odana için vurtanam. Gelelim kıssağa. Bu gürrünü Yusuf aytti. Hadir dişlerin yoranaka. Ey dostla deyiptir. Ya sahibe istiyicin. Ey zinnane giren iki nefer deyiptir. Sizin biriğinize ol üzüm sıkıp suğun al yasiydiniz. Sana bir yıldan yine azat bulup önkü işine giriyen deyiptir. Ama o bir diş verdi. Kellesinde çörek saklap onun kuş yiye. O bir dara sılacak. O sanam kellesinden gel kuş sokuyacak. O bir de ölüye deyiptir. 41. ayada. Dişin yorgudu da şey, Huday Teala da şimdi kesti şimdi de bolcak deyiptir. 42. ayada. O hem Yusuf peygamber ol azat bolcağı aydıptır, beri gel deyiptir. Senin bir kahışın var deyiptir. Bir gayret et, sana bir yıldan azat bolarsın deyiptir. O hem padişahın yani baranda Yusuf adlı nahak bir zinnanına var deyip şuna haber bere var deyiptir. فَاَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ ذِكْرَ رَبِّهِ فَلَبِثَ فِي السِّجْنِ بِذْ أَسْنِينَ. Bir de yadından çıkıptır, azat bulptır ha. Bir de yadından çıkıp yine 7 yıl Yusuf Peygamber zinnanına kalıptır. 3-12 yıl oluyor. Yoksa azat bulp vardı, padişah su vermeli, ap meyve vermeli la. Padişah bat aitmalıydı da, nahak bir yatı falan deyip. Acab ders var mı için ne? Belli oluyor, nahak yatan yerinde, nahak bulsa, işin yolu salma dönüşüreyim. Hem dua etmeli, hem arak adım salanın zararı yokmuş. Yine Kur'an-ı Kerim. Sen gayret et palaniye ayda var. Sen gayret et, onun tanışlığınma, dostluğunma, ben bir işim len tuşuyor ki, sen doğrulasın deyip aydanın zararı yokmuş. Yusuf peygamber ayıp tuğda. Sen ayıp, padişahın yanına, nahak birinin yanına yatıp ayda var deyip. Bir de yadından çıkıp Yusuf peygamber yeniden nanına galiyor. 43. ayet. Bir gün padişah Züleyha'nın adamsı deha, ulkan padişah. Züleyha'nın adamsı ki vezir oldu. Padişah bir gün diş vurttur. Yine 43. ayet. Vezir bu kılalarını üşürttür. İnni ara seb'a bekaratin simen ye'kuluhunne seb'un icaf. Ben diş vurdum deyiptir. 7 tane simiz sığır yürüyüp var ya. İzinden ne 7 tane hor sığır yürüyüp var ya. Şi 7 tane hor sığır, 7 tane semiz sığır idi şah nepper koyadır dedim. He or korktum deyiptir. Braşi yine de 7 tane hoşa yaşılaptu. 7 tane hoşa da
bishibdir. Shol bishen xoshala yashillab turgan xoshaq cholonib dolonib shular darg'atib bariya debdir. Edil xor sig'ir semir sig'irlar ishiyali. Muni birda edin mun yorg'udinami qam deb patsha shey debdir. 44-lanchi ayat. Qalu adghatu ahlam va ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi'alimin. Ay patsha bizni dish ko'rlar, nabbamalar debdir. Mun yorg'udi yo'q ham bizni dishlan debdirlar. Ondan sonra da biz vezir, vekil, biz yorgut ne bilelibdirler. İnni, o suvariyen, inni yadına, tüf yedi ilmin nadal Yusuf etmalti qalli. 45-lenci aya. Ve qala allazi neca minhuma, o neca altafanma, he padişahı deyiptir. Zinnanı biri yatı deyiptir. Alim deyiptir, atası da palani, kakası da palani, dedesi palani, kakas palani, atası palani, hey vuru alma mahareti be, bana icade ver deyiptir. Şunun min tabirini yorgudum sorak geleyin deyiptir. Padişah da git sorak gela deyiptir. 46. Aya. Yusuf peygamberin yanına geliptir. Ey Yusuf, ey doğurçi, ey kova adam. Padişah şeyle şeyle diş gördü, şun yorgudunu aysana deyiptir. Yedi hor sığır, yedi semi sığırı ye, yedi hoşa yaşıllap duranı da yedi tane bişen hoşa şuan basıp dargatıp bari ya. Yusuf aleyhisselam on yorgudun aydın niptir. 47. ayet. Kale tezra'une seb'a sinine de'ebe. Yedi illa ve buğdayı yekersiniz, ikin yekersiniz, bolçuluk bilin. İyi değil. Onunla hoşasından dövmersiniz. Şu hoşan içinde kalsın deyiptir. Hoşan içinde kalsın bit düşmez deyiptir. Fakat gerecek miktarını gerek vaktinde dövden çık iyiyin. Zahiretten koyun deyiptir. O yedi yıldan sonra inniki yedi yıl yöler hey vur harçılık kıtçılık bozacaktır. O zahiret koyanınızdan sonra yersiniz deyiptir. Bir azacık yöne bezri saklarsınız deyiptir. Oğlum yine ondan sonra 14 yıl sonra 7 yıl kovuçuluk 7 yıl kıtçılık ondan sonra 1 yıl yöler yugasun nas ve fihi yasirun. Hey öyle bolçuluk zeytun, kızıl şeker, üzüm bolçuluk bolar deyiptir. Şimdi işin yorgutuşa deyiptir. 50. aya. Yine 5 anına vaktimiz var. Padişah bunu yortup gelivaysıdır. O zınlarına kovadıma şey diye mi yorgudun deyiptir. Padişah aydıptır. Hey öyle gen ayt deyiptir. Şol adamı ödün getirin, öd ağzından eşeğin hem göreyin ne son gidi ödün deyiptir. Padişah. Bir de yortik gelip Yusuf aleyhisselam'a aydıptır. Yet sana padişahın öz geliliye deyiptir. Yusuf aleyhisselam ne mi deyiptir? Eğer khahat kemen birun ne hem pay. Azin kemkhanı gu evvel befermay. Ki anani kıçın ruyem bedidend. Zehiret derruhem kefha buridend. Ki cürme men çebut azmen çedidend. Çera rıhtem suyu zindan keşiden. Çıkacak gâhedirdin annen deyiptir. Padişah barda ait deyiptir. Ol heleyle elin kestile men günemle mi men zinnana salli evvel şan iderlasın deyiptir. Yine Kur'an-ı Kerim. Fes'elhum mâ bâlun nisvetillâti qattâna eydiyehun. Bir muhim nokta var. Yusuf aleyhisselamın verendiğini, pihammardığını akılın özen, o heleyle elin kestile men günemle mi men zinnana salla şun iderlasın deyiptir. Züleyhan edeni işini aitmandır. Yine şunu hormat koyuptur. Her nemesin şun eline bir neçe vakit çöre giydim deyip. Yoksa hemme hukkola Züleyhan etip duran. Mebalun nisvetillati. Ol otoguruk yani heleye men ne mi günah ettim deyiptir. Men zinnana düşmeyeme sebep bollu deyiptir. Züleyhan aitmandır. Men onun elinden çöre giydim, duyduydum deyiptir. Padişahın yanına yamallamayın deyiptir. İnsaniyetleri görsen hem gözünde de bir muruvvet, adem karşılıkları var ders almalı. O hem bir de gelip yortip aytiptir padişah. O Yusuf'a şey diye deyiptir. Aslen ben neyim deyip zırnağına yatağımı biliyor musun deyiptir. Neyim deyip ben zırnağına çektiler. Ben günahım neyime. Ben neyim deyip 12 yıl ver zırnağına yatayım. On aklını özleyen, on sabrını özleyen. Mesela
Шыны айтмаса, ертіп шығып кетсе, хәзірді гүнәсі бар емес, яғни патшаның ішін доғырлығы жоқ болып зыннанынан шығып тұр дейілмесін. Бейгүнәһтің сабыт болып әвел зыннанынан шыққан, оған патшақ бар еді деп тұр. Бәһ, бұл ақылын. Ертіп бармалла, яғни мен зыннанынан шықтым деп. Жоқ. Нахақтығым сабыт болсын, еш тоқмет жай қалмасын, оннан бөлек. Хақ Таала да соны тәйид етіп, Құран-ы Кәрімде қиссасын қойып отыр. Бәрекелла. 51-ci aya zinanaları çağırıptır padişa. Qala ma khatbukunna? Nem ettiniz siz deyiptir. Nem oldu deyiptir? Padişa oğudan haber yapmıştık. Heleyle kıyırışıptırlar. Haşa lillah ma alimna aleyhi min su. 51-ci aya. Huday saklasın. Bil eger eger Yusuf'tan bir günah göremedi. Züleyha o ham kıyırıptır. Ay bollu deyiptir. Hemme güne mennen deyiptir. Bakıştı deyiptir. Hemme iştiva, hokkan iyesi, hemme işler şıkkınçılığı salıp duran nefsimin uğruna gidip, Peygamberin oğlunu 12 yıl abzından yatıran benim oğlum. Bu üç dakika lezzetten süreyim. Ana ravatuhu an nefsi, men aittim deyiptir, men istedim deyiptir. Ve innehu lemine sadiqin, leb doğrusu kova adamışa deyiptir. İnşallah inni kefte vakti buluştu. İnni kefte kıssasının iyiliğini alıp gidersin inşallah. Hudayi Teala imanı abruydun ayırma. Hudayi Teala hemmeğine de il gün içerleğiniz, dost yarlığınız, kavmu kıyışınız, inatağınız, dünya akır saadet, imanı abruyu halal çörek bol nıkmette yaşasın inşallah. Bir elham, üç kulu valla Suriye felak-ı nas koş bu kıyayılın, dua edip tavşır Allah ve ötürlün ruhuna bahşedip, dua edip, ihlas ve emin yersin inşallah. Hamur gibi demişler. Önkeyde tefsirde müdür medrese halat Kur'an okun namınla Mekke-i Mükerreme'den hem bana da salami verdi hem bana da dua et benni yanında salami verdi Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'de hem bana da köp salami verip hem bana da inşallah dua edecektir deyiptir. Hudayi Teala kabul etsin. Bir klasada kav gelip duran dostlarımızın bir yerde bir merisçiliğe düşüptü. Hudayi Teala onun asan etsin deyip ihlas veren dua eder. Bir neçe tesbih ve tehlil ile var. İnşallah ona da dua eder. Bir mihmanımız var aramızda. Şeş mahal yangıl düştü. Öyle de Uzbekistan'dan Bukhara Şerif, Bukhara Şerif deyilen yurt vardır. Bukhara merkezi ulumi din ast. Semerkant saygılı rüye zemin ast. Kubbetül İslam'dan milyonlarca ulamaları dünya boyunca tevil veren şol şerif şehirden bir mihmanımız var şu mahalle hacıdan geliyor. İnşallah doğanı şuna ettirir. Hemmemiz ihlas veren emin diyelim. Hem gariba, hem musafir, hem hacıdan geliyor. İnşallah doğası kabuller. İlahi amin. İlahi amin. Oturan hadir meclistekiler. İlahi amin. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Erhamer Rahimin. İhlas veren amin diyelim. İlahi amin. İnşallah daşarıda var şartını sonra. İlahi amin. Amin ya Allah. Amin ya Rahman, ya Hayyu ya Qayyum, yurt parahat, vatan emniyet, nıgmat bolçuluk, ağzı birlik, iman avri, ilahi amin, marizlerimize şefa, göz ziyarlara kuvat, hemmelerine sabr ve ecre cezil inşallah, ilahi amin, amin ya Allah, ya Rahman ya Rahim, dini bernamelere bereket, ilahi amin, ayarlı oğulları hicab, ilahi amin, iffet, arasalık, amin ya Rahman, Ya Hayyu Ya Qayyum, içerlemiz bilen ağzı birlik, muhabbet, ilahi amin. Amin Ya Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Zel Celali Vel İkram, Ya Bedi'i Semavati Vel Ard, Ya Qaziyel Haca, Ya Hallelel Müşkilat, Ya Şafiyel Emrat, ilahi amin. Amin Ya Allah, Amin Ya Rahman, Amin Ya Hayyu Ya Qayyum, Amin Ya Allah. Amin ya Rahman, Amin ya Allah, Amin ya Allah, Amin ya Rahman, Allahümme Amin, Amin ya Allah, Berahmetike ya Erhamer Rahimin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti, Yamma Yasifu, ve selamun alel mürselin, velhamdülillahi rabbil alemin.